Sulog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sinisan at mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagkayon nga ipalapnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon na may kalaban palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01.
Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 29 na bulan sang Mayo tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa nga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, Police Station 2, maid-id nagausisa sa kaso nga ginaligar pagpanghold up sang isa ka city councilor sa siyudad sang Bago. 20 anyos ginserbihan manyamento de aresto sa kasong pagimulos sa siyudad sang Himamaylan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginaingganyo sang Integrated Bar of the Philippines ang gobyerno nasyonal nga itibong ang matarong sang Pilipinas sa West Philippine Sea kasunod sang mga ginahimo sa karon nga tikang sang China sa among lugar. Suno sa IBP, kinahanglan panindugan sang Executive Department, Kongreso, Militar, Judiciary, Constitutional Commission kag local officials ang arbitral ruling nga naga-invalidate sa historical claims sang Beijing nga naga-cover sa West Philippine Sea nga isa ka porsyon sa South China Sea. Ginpahayag man sang IBP nga kinahanglan iklaro sang estado nga ang ruling hindi lamang isa ka panid sang papel nga pwede lang ihaboy sa basurahan. Mga tinaga ini nga naging palayag sadto ni Presidente Rodrigo Duterte. Padayon ang aton sini nga pag-amlig sa aton dunang manggad ining West Philippine Sea. Sana siling tana katulad sa mga nagkalatabo, wala kita gahangkat away, wala man kita nagasiling nga maingkwentro kita sa pungsod China. Luyag man natong kag sa hindi di kita iya makasarang sa tao, sa militar, sos pila kapilo. Sa mga binag-o nga mga armas, pila kapilo. Sa moderno nga mga equipment, mga kagamitan panggira, pila kapilo. Sambot silingon, wala tamay mo ang aton diplomasiya lang. Gaayo lang kita, nga ang aton-aton, hindi na pagsakupon ang indiila. Ambot silingon kon ang China nagakabig sa aton nga abyan, ang aton ibilin lang nila. Respetuhon nilang aton. Amo na blang siling naton ang ila respetuhon taman. Ang aton kay bangod abyan ang paggabig naton sa ila respetuhon manila. Hindi kay ang aton daw akuon pa nila. Amo na siling sa makarayabla ang ana-ana lang, ang ana-ana pa. Ang ila-ila lang, ang aton daw ilahon pa. Ti mabudlay na. Ayaw lang no? Wala man kami kapangit-away Ang amon niya, ang kinamatarong lang. Ang amon. Bisan pila ka tinipik nga porsyon nanda, nga makapangisda ang amon mga mangingisda, okay na kami. Nang hindi lang ta pag-ibuli bala, ato blang kaklaro na gid nga daw ginadaog kita. Kung sa bagay, ang pungsod Pilipinas, imo lang nga pungsod. Hindi kita makasarang magbakal sa mga armamentong dalagko panggira. Ang aton niya diri COVID-19 ang ginatutukan para bisan paano makabalik sa normal nga pagpagaboy. Wala tayo pinsar gira, mapinsar kimo gira, hindi kakasarang. So ambot silingon na ayo-ayo lang, diplomasiya lang.
ang ginasiling bala nga ang akon respetuha lang kay ang imo man ginarespeto man nina sang pungsod Pilipinas. Ti subong ga uluigting yutay ang tulukay masakit sang Estados Unidos kag China kag iban pagid nga mga kapungsuran nagakleman sang ilakin matarong sa West Philippine Sea. Kung saan ini matapos, sundon ta lang nga mangin kasaysayan ini sang pungsod Pilipinas. Kabay pa nga hindi ini amo ang halinan sang gamo sa tunga sang dalagko kag mga poderosong kapungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:07 morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Nagbubo naman ang ulan, happy naman ang aton mga pananom, ang aton mga mangunguma. Din kakasya temporaryo ang kapaang kagkainit sang panahon. Kamusta na mga dalanon ta basa gihapon, aberto na ang aton mga merkado. Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Inatanan, tungdan sang aton patrol samtang nagalagulad sila sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita. Sabado subong, okay ng patrol? Sige, kay ang patrol subong kay kumo Sabado ay bag-o ang aton sini mag-aarangkada kag magaman sa patrol upod kay Aksyon Jan Diaz. Jan, good morning, kamusta? Kung kailangan mo ng karamay, manalig ka, ako'y maghihintay. Lumaga mo na magsina sa West Philippines, oh. Perte! Iba. Good morning sa tutunan nga mga kaakson. Dapat aga pa, mayo na ikay Sabado, gid subongo. Do ka namin isang panimpo kung kagapo nagabunok ang ulan. Action Fred, subong aga, duwag gid sansa. Na kay katinaw sa aton kalangitan. Namin panyempo galing kay medyo pang-pang lang gid. Amo na libalantayan mong subong nga mga panyempo kay medyo maulanon ang panahon. May mga sagi o kung mga kasog yung kaisa. Nagulpi lang, nagagalom, tapos gulpi man nagbunok ang ulan. Hindi naton ma-predict bala. Amo na galagaw sa mga suba na ho, baka delikado gid. Like ang natabo to bala, karon la idulong naton ng balita. Action Jan. Kamusta ang kalangitan, tawag gid? Karon nga kagaon nga tawhay, no? Do wala gani galom. Galing kiti wala man bituon, pero do kalinong, no? Do wala gid Aksyon Fred sa nga patimaad lang ang ulan. Karon nga kagahon. Amo na galing linong gid. Gali kito di ugid mapaktan lamong basta mo subong nga mga panahon. Gulpi lang gid nga buto. Galom na. Tipo naman ang galom. Ay hindi gali adamo magalibro bituon karon nga kagahon. Kabilog sa aton nga bulan. Sana go. Naligaya daw na Redmond to, something to, Aksyon Fred. Subong niya daw normal, ang aton nga bulan. Naghatagid sang kasanag sa kalangitan. Ang kalangitan nga aton ginausoy karon nga kaagahon, importante tinaw lang ang dalanon. Dagaray ma. Agaray ma, mayugid chiti kun aga, kung tinaw, pwede sila ka pa libertad. Pwede sila ka pa Burgos. Iban diri makapangumpra na. Iba makanto sa mga gulgagmay nga mga merkado, kaya makaprepara na sa luluton, dugay-dugay. Nag-aariya na naman din sa mga produkto, mga lutanon, kika ni kuno sa may area sang Kanlaon, Blang, Iban, digturigo sa Biak Bato, Aksyon Fred. Doon ka Triana, naguro nga area, doon ka naman, doon ginahulog nila, mga kararuton, gid. Kita ko din kayo na, ang ginapang bili, nasa may Liberty Public Market, mga kamote, bla, mga bisol, na, amo gali ang ginapang dulong daro nila. Pero may naraman mga utan, mayo kung diri ka sa libertad, kasi of course, bagsakan gid sa ulo wholesale, diri mga bulubaligyan, mga kabulubahado ikaw. Aman ako na mo sining oras, hindi mo ginamaligar, nga ginutok na din tao, damo nga din nagakadto, Aksyon Fred. Pero mayo sini diri, kay well-maintained sa Japon ang traffic system, amakon mo kung sa doya pa nagustulan na parking, subong bisan tatlo pa kadala nang gina-occupy sa mga salakyan, importante, may sakto lang gid nga alagyan, ang mga salakyan nga nagalabay dira. Amo nang isa dra ka para tandaan, importante may ginasunod lang gid sila
nga sistema kon trapiko ang paghambalan aksyon Fred, no? Pero diri sa may Burgos, hindi mo itanto mo sa naka-traffic sa diri, dito lang yan sa may Libertad. Pero diri sa atom na sa Negros Occidental, sa gros kamayo nga patimaan, bukod gid wala gid sang tanto nga pagulag sa presyo sang bugas. Pero barat yung presyo sa bugas, sa gasolina 38, may 40, may 41 pesos, 41 pesos, yung mga kinilos ng bugas, puti na, tahom na, no? Krami na, nanam na kon kaunon action Fred. Basta may nami kira nga sa baong Paris abe, ang 40 mo nga bugas, so tamsak na ang agi yan, no? Mo na, kung na presyo sang bugas ang atong pagamalan, kita naton dali daw lagi man tanto sang paghulaga sa presyo action Frederick sa may sulad man sang Bacolod. Karon ang detalye at bala may kang tanan sa hold up to kahapon. Sa naligan nga daw ipatatapod karon kang salakyan to ni konsehal na recover kahapon pwede man nga usoy basta makamay gapon sa may circumference road para lamang masunod to ang salakyan kundi binilin ng galigulti. Nato bra, along kita sa mga pamatanon dra, kaya ang dalo-do, galoy, amo gining makalalit kung kaisa, ligo-ligo, suba, dalo-do sa tubig, rin smoked, gilay, gulpi naman ako, gabi, nagtasa rin sa suba, action plate, binako ng suba, lapad-lapad, kaya dumayo kabudlayan, ikaw, nga makatakas, gilay, yung gulpi, nagtaas ang tubig, at balantayan, gina na, amo na sa mga kabataan, bang hindi ka malo maglangoy, paunong ka man, no? Diligid yun, magpakadto sa may suba, kay basi man madisgas sa ikaw, kaya mo gina ang natabo kapon diri sa may barangay Handumanan kag Kabog, isa dito patay, mayo kay dong 13 ito nakaluwas gid aksyon Fred. Ang detalye sa karon ba tayo kapon diri sa aksyon Radyo Bacolod. Sa tunang aksyon mo ng pinakasitwasyon sa nga kagahon along sa pagpanakay ng kondikaw kita sa naman nga aksidente sa Daladon. Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Unasang tanong sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:13. Mahawan-hawan ko ang kalangitan. Pero warat siguro kung hapon nagabubo ang ulan. Kahapon pag ulan mga pasado alas 5 nagbubo to dung ulan. Naligo ko tapos kapaligo ko mga pasado alas 6. Nami kabugnaw sang ulan. Nami bla kay kon gapaligo ka sa ulan nang daw kadanlog sa tubig bala. Tahom-tahom nami mong batyagon kabugnaw sang palibot. O kamusta bugtaw ron? Kamusta na? Anong plano, pamahaw, karon nga kaagahon? Sabado ron, ano ang i-plastar ninyo sa inyo lamisa karon mag-ulo adlaw na? Ang ako niya, ready na ko. Pagkatapos karon sa programa, hapit sa Burgos, hapit katambo, gata, takway, kasag, kag sweet corn. Nami, no? Amo nang ginapulo pangita sa ginawa ko. Natambo bala nga damo gata. Kampyon. Pagkatapos, mapamalhan ka lubo-lubo, kag sanlag ka uga balingon, masinamakan ka, okay na ko. Isa pa, damo kamatis subong Buong kamatis kahapon sa pagkanamit. Nagapula-pula gisabla. Tiharon mo siya, kag isaw-saw sa patis, garagoso agiya, portik namit. Uy, kampyon ang pamahaw, karon nga kaagahon. Tiano pa kamuda, kaplo pangapi ka mo? Sige plano na sang aton pamahawon, karon nga kaagahon. Nami ni kay Sabado subong, wala sang opisina, wala sang trabaho. So ang botsilngon ng bilog na pamilya, aragid sa sulod sa puluyan, dulungan-dungan kamo pamahaw, karon nga kaagahon. Pero ang kabataan kung kaisabla, gaugtas ka no? Mga apo mo bala? Hindi magkalaon niya kalaswa, hindi magkalaon utan. At pag-abot sang tiyon na, akon sang una, sang madumduman ko, elementary ko, hindi man ko kauyon utan. Nakauyon na ko utan pag high school na, no? Nang makabatsyag nga na bala, nga namit galing utan, ini mga ginatan, nga munggo, nga may langka, no? Sa ulihin, mabatsyagan mo nga nabit, gali mo. Pero kung gagmay ka pa, ning kalabanan na yan, hala, itlog, mga, kung ano da nga mga nang ginabakal sa
ay mga dilatas amo na sanguna. Pero subong nagabulubaylo na kung edad ka na, kinahanglan mo na gali ang utan, kinahanglan mo na ang mga prutas para sa aton ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16 na, una nga roll call naton, karon nga kaagahon, dugsing naton sa kaagahon, una si Manjo Arniho. Ang inyo pagpadala sa inyo nga panamyaw, hindi inyo pagsulihon, no? Kay kung gusto ninyo, nga tamyawon kinanglan, husto gibala ang ngalan. Di kon ubra nyo suli na karon kundi daw hindi amo. Kay Milili Oligo, good morning man. Kay Ronnie Gordon, dira kay Alex Mendoza. Mga suki, tayo sila. Si Vanessa Mayo, good afternoon. Alin ko no sa Rochester, Minnesota. Kamusta da? Sa Minnesota. Kay Gigo Bal, sang Purok 4, Barangay Kubay, good morning man. Kay Atila Kim Iriman. Kay Yunila Tarusan, sang Purok 20, Barangay Alangilan, good morning. Kay Jeneline Villasor, si Utay Benedicto, aga pa siya. Siling ni Utay Benedicto, siling niya, dito ako ya kay Manny Pacquiao, enkwentro kay Spence. Kay Manny Pacquiao, naturally, Pinoy kita, kung mag-inengkwentrohan na sila, kundi kay Manny Pacquiao kita. Sige. May plano pa ni, maglagan presidente, ay, basi sulayan ka mo. Kay Jubal Trinidad, good morning man. Naga-monitor siya sa iya sini transistor karon nga kaagahon. Morning lada. Kay Maylin Galino, sa Qatar siya ga-monitor. Maylin Galino sang Qatar. Kamusta da sa Qatar? Kay Philip Lauriente, good morning man. Kay Pili Morales Quilio Aliesa, ara siya, nagaupod sa aton. Kay Marlon Villaruel Mendoza, good morning lang. Dira sa Sinda, Salamangka, sige. Kay Ibon Bosher sang Germany, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid ka kaagahon. Toto Alex Muntisaya, adlaw-adlaw ang presensya, wala nagakadula. Okay, largada kita, anano ang pila kadalagko nga mga balita kang mga isyo ngaton talakayon para karon nga adlaw. Kadumdong nga butong balita nga babae blan nampa sa enforcer dus Manila susdakpan grupo ya sa Siabo. Wow, kung kaysa gaisog ang tao no kung makano Siabo. Ti porte subong ang arangkada subong sang gobyerno papason gid ang illegal nga droga. Lapit na lang matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte ang iaaway kontra sa droga. Galing ang masubo amuni. Bangod kay may pandemic, bangod kay porte, kabudlay sang pagpangabuhi, imbes nga mauntat baligya Siabo, ang pila naton ka mga kauturan, nagsigi pagid bulo baligya para kilo-kilo bugas kay wala na trabaho. Imbes nga madula ang Siabo, ay nagdamo pagid, nagabubo pagid ang volume sang Siabo kay ginahimo palangitan-an sang aton mga kauturan. Labi na gid sa mga kubos nga barangay nga wala na gid trabaho, ginasulod sa mga puser, nyaryo, ibulo baligya nyo to para may ara kamo gawion, may bugas-bugas kamo, may sudan kag iban pa. Ti kapit sa patalom bisan delikado kung madakpan nga mapusasan okay lang. Ang rason mayo na lang na sang sa magutman amo nang nagakatabo subong. So baliskad ang natabo imbes nga madula matapna ang droga naglapta. Bangod kay gutom kag wala trabaho ang tao, wala sa palangitan-an, mabudlay kung hindi siya mangawat, mang shoplift siya o kung ano da nga makortahan niya, baligya sa Siabo.
amo nang siling ko bala, matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, daw kabudlay gid papason sang iligal nga droga, mas ginagutom, mas wala trabaho, mas gaibwal, kagadamo ang negosyante sang Siabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Karon nga adlaw Sabado, tiga pa huway-huway man ang Life Extension Clinic, pero abierto sila. Plus 4:23 na. Mabalik kami pagkatapos ni. Para sa mayong Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio stations. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Kamusta ang panahon? Ang Intertropical Convergence Zone ang nag-apekto sa Mindanao, samtang easterlies ang nag-apekto sa Luzon kag Visayas. Ang Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit na may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang international o intertropical convergence zone. Mahina itotob kasarangan nga uyop sang hangin, gikan nasidlangan pakadto na bagatnan nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Oy, gapasulod kag posible sa masunod nga mga inadlaw ideklarar na sang pag-asa ang tig-ululan. Subong gani gaulan na no? Tibulan sang Hunyo, tig-ululan na. Makabatyag na sang katibawasan ang aton sini mga kahilamunan ang pagkaon sang aton kasapatan. Daw medyo enjoy naman ang aton sini mga mangunguma. Dako nga bulig ini ang pagtupa sa ulan. Nagdigad nga mga inadlaw sinimana nabatyagan naton hindi maagwanta ang kapaang sang panahon. Purti kainit ang pamalatian nagdagsang bungang balas kag iban pa. Di paligo lang kamo sa ulan no. Kaya nga bungang balas tanaga man nga ako nagakadula man no. Kon maligo ikaw sa ulan daw bulong man ang ulan. Kag bulong gid sa porte sa pagkainit sa panahon. Amak mo sa dagupan to ya. Lambot siya 50. Ang 40 kakurog-kurog na kakumbulusyon na sa hilanat dito ya. Ang heat index ang mabatyagan bala sa kainit sa lawas mo. Galambot siya sobra 40, galambot 51, 52, 53. Porte na. Climate change. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Si Ibon Boucher sang Germany. Good morning. Dira kay Junito Inong sang Hacienda Peria, Barangay Aranda. Kay Nailib, ano pag-pronounce ang ngalan mo ni? Nailib Sid Andia sang Riyadh. Good morning. Si Noel Amaro niya nga pita. Pare siya kamuti nga tinanok mo kan namin. Amo nang kampyon nga pamahaw karon nga aga. Si Ile Andristo sang Texas, USA. Good morning man. Kay Lorito Armas Bidaha sang Narawis Hinigaran. Kay Bole Yolingo. Good morning man. Kay Noyboy Alunan. Ginasiding ko niyo. Si Buli Yolingo kag Riboy Alunan. Ba si Taboy. Tira kay Taboy Deria. Good morning. Ba tamyaw nila. Damo ni Pansi Vanessa Mayo no. Damo siya manugtamyaw
sa tiyon sang kagahon. Kay Babs the Second, good morning. Halin sa Kingston, Jamaica. Wow, Kingston, Jamaica. Porte, no? Sige. Ariglado kay Madeline Magno Waskin. Good morning. Nagamonitor siya sa Qatar. Kamusta na ko no ang pamilya ya? Dira sa Silay. Kay Jeffrey Waskin. Sa mga anak ya. Good morning lang. Kay Amor Malayang, ga-monitor kami sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Sige, ariglado. Bao, tig-ululan, sir. Namit higop kape. Namit ged. Kay Marlon Villaruel Mendoza. Sige, pamilya niya, ginatamyaw ya, karon nga kaagahon. Nami, no? Tulutamyaw kita bla kag magduludugsing sa tiyon sang kaagahon daw okay lang plus ang pagdulong mangkaron sang pila ka nagapanguna man nga mga balita. Kay Louis Alda Senior, good morning. Mo sa Manila siya naga-monitor. Okay Kay Juni Portiliano, good morning. Ga-monitor sila tagsaman kakaagahon. Ariglado, Baos Tuto Andro Juanites aga pa, nagsulod na siya, nagbugtaw na siya, aga pa. Andro, good morning. Pahuay-huay ka mo da makadali, pulo pangapi ka mo da, pero sigurado, pagkatapos ang akong obligasyon, balikanta ka mo. Standby. Ang inyong mabatian isa... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization
At kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Anano ang mga balita kag mga isyo? Bawa, dawla kita ginadulugan sang COVID. Ang kagaw da luya gin magdugsing sa aton. Labi na gid ko magpasaway ang tao. Aba, porte, gadugsing man ang kagaw. Ang malain kay kung igoon ka, disgrasya gid. Pila sang aton mga abyan, inigo, sos, kadako sang gasto. Sulod sa hotel, 14 dias, sos, ang iban sa ospital, pribado, tag 700,000 mo ang gasto. Hamakin mo yan. So, pabakuna na kamo para sigurado nga may ara kita pundo tambal sa aton lawas. Nami niya magpabakuna kay mas delikado ang COVID sang sa bakuna. Gasaka, gapanaog, daw hindi maintindihan ang Western Visayas kahapon, gamonitor ko, 45,000 to, 494. Nadugangan sa 521. Porte, no? Iloilo naman ang nagapanguna. Ang Iloilo, 119. Dugangan sang probinsya pagid sang Iloilo. Daw 108 to kapon. Bacolod, 84. Negros Occidental, 68. Soso. Isa kon manaog sa do gayuhom kita. Daw nalipay kita. Apang kung sumaka ka mag-ibwal gani, kulbaan naman kita. Ano ning nagkakatabo, daw hindi siya maggalino. Kabudlay, dogay pabanok la siya. Amo na ning toslukanay sang bakuna, ara pa sa gyapon niya. Iban si kundos na gani. Sige pagyapon, galing kay mati 110 milyones mo ang pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Katiting pa lang ang nabakunahan, amat-amat man lang ang pag-abot, kabalo ka mo, hindi kita iya makabayad dako. Lain sa iban nga kapungsuran iya, nga bisan pila ka milyon ka doses, mabayran nila. Ang ato niya, may ara regalo, may ara baklon, kung daw maluyagon ang pila ka pungsod, nga magregalo bakuna, amo lang ang ginahulata, kay imol kita nga pungsod. Tiyan mo na nga, hindi kita magpili sa bakuna. Kaya amat-amat lang pag-abot, may donasyon, may ginbakal,
Hindi kita pareho sa iban sa manggaran nga pungsod nga insigida. Bisan pila ka milyon kadoses makabakal dayon. Kita ya daw tulo-tulo lang. Kung sa ulan pa, talithi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na kay Peter Aligarbis Jr. sang Bantay Bayan sa Talisay Chapter. Good morning. Kay Marlon Villaruel Mendoza, Baos Paros Kapyada sa Gimaras. Ay si Banisa Mayo, luyag yaya saging barbecue ang ginapangitaya. Dire sa Pungsod, Pilipinas bala, sa aton Pungsod Banisa, kada hapon, lagaw ka lang downtown wala kag tuo, may ara galuto barbecue. Kay Ratnarok Mungon, morning lang si Arlene kuno gahimos bakal panakot sa laswa. Malaswa siya. Si Delia Liabe, good morning man. May lang nga pag-monitora. Kay Milagros Morales sang Barangay Maaw, Arasya. Si Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni. Sila ni Bitilaw sa Binalbagan, kay Riobin Tampos ang LTO, sigurado, gabulugtaw na ni. Si Toto Raul Alibuga, galadlad niya na pamahaw mo na. Kay Roy Barino, kay Paririmias Arroyo, good morning lang. Dira kay Marvin C, kay Johnny Dalco sa Manapla. Si Pare Erning Urillaga, bugtaw naman ni. Si Paring Istoy Quirido, bango na. Kag mag-wooking-wooking, kay Junjun Agustin family sang Kawayan, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid, kakaagahon. Kamusta nang kay si Boys? Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, GC Sindico, Monsing Syukon. May reklamo si Toto Monsing karon na, las 6:30. Kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Jubert Caryonda, kay Mayor, good morning. Kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Buniad Bincula, kay Bibi Tan, good morning. Si Engineer Nariel Bantay, wala kami kitanay. May pa si Engineer Patikana kung kaysa ara sa mall. Kay Jerome Solinap, good morning. Dira kay Mark Chua, Nini Patos Burgos, gabugtaw ka na. Sige. Morning sa inyo. Upod-upod lang kita. Tagsa ka kaagahon. Dira kay Renier Asombra, morning man. May lang nga pag-upod, tagsa kaaga. Kay Robila Kabawatan Jopines Flores, good morning. Kay Marion Flores kuno, good morning man. Kay Diana Sibog Altiran sang sumag, morning lang. May lang nga pag-monitor. Kay Jose Griole Tansingco Gayuna, Pariuli, good morning. May lang nga pag-monitor. Medyo duludugsig lang kita sa tion sang kagaon. Dira kay Idilaos, Nanay Sabil ko gaupod tagsagid kaaga. Maayo ang duludugsig naton kay Maria Pilobaton, good morning from Kabog. Kamusta das Kabog? Sige. Kay Robila, okay na. Basa ko na ni. Kay Raquel Di Maala, good morning man. Okay? Sige. Mapahuway ako makadali, pahuway makamudira, pila ka minutos, may obligasyon ako, pero pagkatapos ini, sigurado balikay kita. Standby. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsan
may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagtayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Balik kita sa aton pagpangalagad o yung Philippine Coast Guard nagaulat sa mando kung bala palawigon o kung kakaso na ang travel moratorium padulong sa syudad kag probinsya sang Iloilo vice versa. Nga una gintala na tob-tob sa Mayo 31. Ti Lunes Mayo 31 na. Mahulat kita kung kamusta. Kung balik biyahe, paskrap kag roro. Ti suno kay Philippine Coast Guard Negros Commander Lodovico Librilla Jr. Kung kakason ang moratorium sa Hunyo 1, balik trabaho, balik biyahe. Mayo 25, padayon ang biyahe sa mga cargo vessel, pero wala sang pasahero. Palayag ni Librilla nga istrikto man ginapatuman sa katapos ang Coast Guard ang health kag safety protocol. Agod malikawan ang kagaw. Dako-dako man ang halit yan, no? Kung untat biyahe, dako-dako man negosyo, ang pila naton ka mga negosyante kapang-akroy man. Kung wala biyahe, dako, perdido sa aton mga negosyante. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na, kay Anjo Lusada Katagi sang Bakong, good morning. Kay Tatay Fredo Katagi, good morning. Kay Annabel Barso Ginobert Kirlani, good morning Bakulod kuno. Anyo Bert, sige. Isabela Giroy, kag Rinaldo Giroy, good morning. Kay Utay Benedicto da, morning kuno kay Nurbing Hinubata. Kay Angela Liarte Gayondato, good morning. Sa bata ya sa Libanon, kay Maricon Castillo, kag kay Gloria Moreno, nagamonitor sa Bangga Tutong. Good morning sa inyo da. May lang nga pag-monitor. Mabalik ako pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin... Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Isa naman ka, ha? Ay, mamalidao, patay naman sa kagaw-tugas ang COVID-19. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Timingid, eksakto gini siya. Kape-kape, Dr. Alfred's Green Coffee. Pamilya apektado sa ejectment kag demolition, bangod nagadyutay lang ang lote sa relocation site. Amuning delikado. Kapobrema ng aton mga kauturan, kung maarangka gani isang demolition, kagula sa iluhan,
Tiyan mo pa niya nga gapasulod pa kita sa tig-ululan. Suno kay Councilor Renisito Nobero, base sa datos sa Bacolod Housing Authority, yara na lamang sa kapin 1,000 ka mga luti ang nabilin nga bakante sa relocation site. Pero masobra 2,000 pa ka pamilya ang nagaproseso nga makaangkon man sang relokasyon. Tidugang ni Nobero, kaupon niya nga hapon nga adlaw ang opisyal sang BHA kag nakig-dialogo sa pila ka pumuluyo sang sumag kag bata nga amo ang pinakauli nga grupo nga nagpangayo bulig sa iya sini opisina. Amo na kabudlay no. Kinanglan na bakal naman kita duta, bakal naman kita luti, kay man pila kadlaw ang tanan-tanan nga ari ni sa syudad, kakas gini tanan. Pagkakas ni development sang syudad, sa iluhon na sila sa relocation site. Kung wala relocation site, bawa, disgrasya gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na kay Imbong Diocampo sa Maaw, good morning. Kay Jill Abilino, sang Jill Etere sa Mambusaw, Kapis, taga Kapis, good morning. Kay Rochelle Torbila, kay Marlene Diaz sa Barangay Sumag, kay Teresita Grita Kahuraw, good morning. Kay Teresa Locsin sang Salwa sa Quiet, good morning man. Bao si Di Anton Diaz gapangapi sa Patria Village. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, Kap, good morning. Dira kay Pili Nora Oliveros sa Barangay Robles, La Castillana. Bao si Antonio Flores mabiyahe na sa kuno sang iya taksi. May lang pagbiyahe, may lang paglibot-libot sa imo sini taksi kabay pa nga mayong kita mo karong adlaw. Kay Milanie Isulat, mayong agaman na dira sa Helvetia. Sige, Helvetia Heights, no? Naga-monitor karon nga adlaw. Tamyaw kay nang Bibing, happy birthday. Sige. Kay Dodge Dalida, good morning man. Sige. Kay Kyle Banabas, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Tamiya ko lang Mama Comila Sayo, God bless. Kay Rosine Santia Locsin, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kaaga. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko. Time las 5:22. Bo sa lawas, tunawa abyan kaysa Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 35-18. Una nga bula 35 kag 18. Second draw 21-36. Ikadua nga bula 21 kag 36. Third draw, 18-15. Ikatatlo nga bula resulta, 18 kag 15. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order, 42, 33, 11, 23, 14, 27. Resulta sang 645, 42, 33, 11, 23, 14, kag 27. Sa ilo kita 658 ang jackpot, 49,500,000. Bawa ka di Buinas, isa naman ang nag-jackpot, isa naman ang nag-milyonaryo, basi kamo ang nagdaog. Are ang resulta in any order, 40, 36, 41, 10, 48, 35. Resulta sang 658, may nag-jackpot na. 49,000,000, 40.
36, 41, 10, 48, kag 35. Congrats gid sa nag-jackpot naman kag nangin milyonaryo. Dira kay Nathan Borromeo sang Isabela, good morning. Kay Rimar Hicano Haliasgo, dira sa La Castellana, Barangay Sagang. Kay Rumi Pasostinto, kag Cristina Italia Pasostinto, good morning. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob. Kay Rupino Iba Gabino, good morning man. May lang nga monitor tagsagid kakagahon. Dali lang, naglagan siya. Wala na. Nagdalagan sa papanaog. Reglado Sige, mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa... Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Id nagausisa sa kaso na ginaligar pag-hold up sa isa ka city councilor sa siyudad sang Bago. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. May karang na-investigar sa Police Station number 2 sa pamuna ni Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2 ang Otiris Senante nga natabo nga pag-hold up sang isa ka city councilor sa siyudad sang Bago sa tong Marso 26 ng hapon. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon nga nantawo nila ang CCTV kung may arag iban sa lugar agod nga makabulig identify sa tong duha ka mga persona nga nag-hold up sa isa ka konsehal sa siyudad sang Bago nga hungod gintago ang iya siningalan sa iyaman pangabay sa kapolisan. Solo kay Pindon, Action Fred, gindalas sa isa ka motel ang biktima kag didto ginubahan, ginkastigo, ginkuha ang wallet, cellphone, kag sa papalagyo sa duha ka mga persona nga ang isa diri nakilala sa alias June nagsakay sa iya kasalakyan nga gingamit sa pagpalagyo sang mga sospitsado. More on this, Action Fred, yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 2 sa ginhimo right after nga nabaton ang report kahapon sang aga kakung paano natabo ang insidente nga pag-hold up sa isa ka konsehal sa siyudad sang Bago. Ang aton nga istasyon nakapatigayon sa initial na naton nga sindiken pumagi sa nga pagkadto sa mga areas kung diin nga makakita kita sa CCTV para makita naton kung diin ang mga possible whereabouts sa mga suspects naton. So susubong nga hindi pa naton fully identify din ang suspect kay di ang lahatag na lang nga identity sa aton victim is alias June, which is nga nabatian niya sa sulod sang salakyan niya during that time nga convert ang duwa ka suspektado. So, ang aton ni istasyon na ginabutang ni sa priority naton nga masulbar ang mga problema kag ang kaso nga ginay bulog sa aton sa nga aton biktima. Captain, i-correcta lang, hindi niya siling nakilala sang biktima ang ining alias Johnny. Oo, bali hindi niya kilala, bali na patian niya lang ang ngalan during the time na converse sila sa sulod ng salakyan. So, nagkuha sa hint nga possibly ang ngalan sa isang hospitado is alias June. Ma-recognize siya ang mga itsura sa mga tao ni kung makita niya niliwat? Siling niya, ma-recognize niya kung makita niya get. Kag actually nakahatag niya siya sa mga initial yung description sa aton. So ang alias June ngayon, may height nga more or less 5'4". Okay. Kag nagasok-sok niya siya sa bull cap na kag may face mask. Okay. Itong iya nga t-shirt kag shorts. Kag nakasapatos ini. Tapos ang isa naman niya, may height more or less 5'6" man, nagasok man sang kalo kung nagapang face mask, pantalon, kaga t-shirt. So, walang description. Mga huben pa ni sir? Wala lang ma-specify gid sang atong biktima kung pila ang pangidaron more or less sang atong mga hospitado. Sir, I wonder because nga ang una nga insidente, I heard nga daw natabo ni sa Starbucks, no? Paano na consummate sir ang natawag nga hold up, elemento sang hold up man? Bali, tuno sa panay sayon sang aton nga biktima, ang iyang salakyan nagda-park
sa kilid sa Shell na gasolinahan sa Eastern Street. Okay. So, apan nga manugsaka sa salakyan niya, bilang siya ang ginharas ng dawa ka tao wahid patay sa salakyan. Okay. So, dito na patigayon ang ilang malaing ni buluhaton sa pagitutok sang silid ni isang biktima naton, nagtutok sang ginhospitalan niya ay speak. Okay. So, dito samtang travel sila, na halabay sila sa isa ka motel, kag dito gina-desisyonan sang suspitado nga isulod ang salakyan, isulod sang motel. Okay. So, pagsulod nila, so nila ginasakit ang atong biktima, ginapoblas ang iyang ginasuksok na pantalon, kag ginadala ang mga personal belongings like cellphone, wallet, kag ayang salakyan. Action Fred, si Police Captain Paul Benson Pindon, hepe sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radyo. Ini nga report, ginadulong sa inyo sa Kalawansang, Santon Plus Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap, report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Puerte, no? Grabe yung pila naton ka mga utod. Biktima, konsihal, sang syudad, sang bago. Bisan diin ka lang subong daw, kadelikado. Sobra pas COVID. Muning na kay Carol Muntuya, kay Neil Brian Balois, kay Cathy Beer, kay Barayuga Ray, kay Rinaldo Gaurino Pirasol, kay Arman Regalado Arasya, si Mox Espanyula, si Gloria Espinosa Estores Abalahon, good morning. Kay Noel Abalahon kag Nanay Charito, kuno good morning. Kay Nathan Burumio, morning sa mga estudyante kuno sa STI Visayas sa West Negros University. Ba si Elizabeth Malaka Gamala Arasya, Elizabeth, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus. Ikaw nang ginapamati ang namon
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa In Standard Time, las 5:43. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining muragwagan. Madamugid nga sarap. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita 20 anyos ginserbihan mandamiento de aresto sa kasong paghimulos sa siyudad sang Himamaylan. Si Aksyon Brian Murdin may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred ginserbihan sang warrant of arrest ni isa ka 20 anyos nga soltero mangingisda dira sa may Sitio Lugway, Barangay Karadyuan, siyudad sang Himamaylan matapos gini siya ang nagapangatubang sang kaso nga pagpanghimulos. Aksyon na Fred. Ining nasabit nga suspect ginkilala sa kay Fred Hordan kay nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Ang pag-aristo sa iyagin pangunahan mismo sa mga elemento sang Himamaylan PNP sa pagpanguna sang OIC nga si Police Lieutenant Norberto Barnizo upod man diri ang Criminal Investigation and Detection Group. Sa din ining warrant of arrest gin papanaog action na Fred ni Honorable Presiding Judge Walter Zorilla sang 6th Judicial Region Branch 55 sang Himamaylan City na pitsahan ini Marso 16 tuig 2021. Ang korte wala nagrekomenda sang bail para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Kay Randy Artiega Santisas, good morning. Kay Dada Hilado da sa Barangay Alihes. Kay Uma Lumina. Kay Sherlyn de Guzman, good morning man. Kag kay Noe Gonzales. Mga blatter entre pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 5:54 na. Ever time, las 5:55, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon, Jan Diaz. Aksyon Jan. Aksyon na Fred, antes kahapon magbuno ka madamo nga ulan sa sulad sa Bacolod, may 14 ka mga minor de edad ang nagagadayan nga magpaligo sa suba dito sa area mismo sa Purok Province, Barangay
tabunan na ning Sako, pero actually boundary pa ini sang bago kag Bacolod, drablas may barangay Handumanan. Aning area pala po si direktor sa may access road sa mabaw lang nga portion sang barangay Kabog, bala Aksyon Fred, no? Ini 14 ka mga minor de edad lunset na residente sang sulad sang Bacolod. Ang isa taga sulad sa taga barangay Handumanan ang mga nabilin nga mga minor de edad ang residente sa barangay Kabog. Ang tabo sa Lidri kahapon suno sa Bacolod City Disaster Reduction Management Office, ilang rescue supervisor na si Sir Peter Sanchez nga nagagaday sila magpaligo sa suba dra ini 14 ka mga individual. Opo na ning 13 anyos nga biktima kay ti na lumos gid ining 13 years old nga lalaki kay ang ginpayag may kalat ni sila gin kapitan kano tanin niglablang nga magtakas na kay ti nagdalom na ang tubig dra mismo sa may suba o galing kito ng kabuya ining 13 anyos nga lalaki nalumos ini siya Aksyon Fred. Pagpahigri ni Sanchez, maswerte kay ti naluwas atong 13 ka mga individual, nakatakas sila, kaya magkatakas sila mo ito ng sila sa bulig, iban gani nagdinilagan sa uri sa tag sa mga lugar, kung mga balay abe, wala na nagtiner pa Aksyon Fred, no? Kaya tani i-profile sa atong mga otoridad. Ang napatay ni sa residente sa barangay Handumanan sa suladan mismo sang Bacolod, meron mo to sa ibang mga minor de edad nga na trauma kung nabing nag-shock pangod sa insidente pero tigin na tatapman sa aton nga mga otoridad. Yari si Mr. Peter Sanchez sa malipad gilamang niya pagbayag. Sir, may na-confirm ko at the same time may correspondent ko kasi na ako pero now na ko sila ang initial ito sa isang person ko bali ito kasi sila kami nagpaligo sa may probinsya Suba probinsya tawag niya sa bali isa manos bali taga-dumanan nilaking sa ang iba iba na sa barangay sa Kabog for interview to Aksyon na Fred si Mr. Peter Sanchez, ang rescue supervisor sa Bacolod City RRMO. Balita gikan sa patrol ng taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58. Kondolensya galia sa pamilya ni Francis Abada Torres nga nagtaliwan sa nagigad nga Miyerkules. Ang yabangkay aranhaya sa Rolling Hills, Bacolod City. May misarikim nga hiwaton alas 9 sang aga karon nga adlaw dira sa Rolling Hills. Ang nagapaybalo sini si Jumay Paruco. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan pagdayon Aksyon Radio Bacolod nun kag
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. I'm the size stress. This time check is brought to you by Neurobi. Balitang Bayan numero 1. Upod kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edien Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,